Hello, jatono lamsawo ani Facebook page o ang kaisa sanamu chungo tang humale buskango 12 tarik 2026 chini ADC area ni ngnyai chini election ang nan thang tong hedana ngke kubangma social media ro to viral ng tongo BJP rok mohai renai norong no chung norong ADC nyo sung Sulainai tai bumung rok Sulainai ni kabang notice rok nong manita kan ke ang kaisa sana mo tung sini boro rok ma netang hanchiti tabuk para ni boro rok hanchiti kabang hai neta peta sai tong nai rok ta ko kulo ko tong sai tong nai rok ke borok miawo kasang ani bukho nangene dukhunangkha kabangma ko chini kamiwo phai box taminai chini borok tongthok lainai musalai tonglayo tamni kok rachapchak ngangkai chini ADC Haphang Sulainai nisang kabrok arok nuge deba tam sajak tong sini tam manthai renai tam moriya ngchung chini o ye sikong sabai bodu haipano che chung chini manthai no sanbano che mainya gangai chung tangai bono bodu na ba o ye sikong sa chung bodu mani bo sekke chini dam tong abu chung sina nango chung pora kere brand kere gyan kere borok se wan chungna rangei chung chini manthai manya chakiri porijak ngai tongo bo porijak BA paijak MA paijak BEd khlaijak tongo kabang machini borok bekar klai tongo yo chakiri hingkangkai sorkan chakiri hingka to setelangya tamre hingka chungno tamre hingka solar machine de tiro solar light de tiro tei pam phaijangnai tei tamre chungno rega so thimote manja jaya ge nok ni ne phunugri tiu kwa ge gas ne phunugri tiu ka gas buta bungmania nok bo mania tangi ne chingbong no budai tongnai bopti hai sarkara bo sini nangmani no roi mania sini kok sana no suru se chungno lama kasui toni Rikha chung sini kok sinya no se brong ni kok bai se sungma sinya pu chung je kok bai je language bai sing comfortable ngo chung sunyani renggo suine sung suitok jago chini hau tong se borong ni icha te se chung chini kong no masinya bu borong ni bangla bai se abu bahkeng mana ba norok le bahake borong no logiri tong ba borok ri nai ni sawi nai ko logi telang thang ti kangke rangki se misa reti kangkai asukwen jo bokoko tala reja saimali etai kun phana niji sak thangna ni bagi simi niji ko sak gonang khana ni bagi simi hamja kangke podobu bara norong bodudi do phana hamja kangke niji ni fisha na hamja kangke niji ni busabuti ni hamja kangkai nini ko nini buskang ni wansungmung kotor hangkangkai neng thansawo tongdi chini bubagrano jeng logirina nango tang himale bo asuke chini bagai bini dam kori tong asuke bo chini bagai khlai tongo mokali mukti khiklayo sadong wate hinya kolom tei khiklayo kolom moi jengbai baksa hawa chugoi chini borong ma asuke hamjak mani bagai asuke yok samarana ni bagai kabang ma jagawo ko tei kere kwani tei ma nang lama kere bebak jaga doctor hospital najungna ni samya ngibo thangmaya lama chaya chini area bo chini tiprasa area bo ADC area bo bebak lama block khai lama kere chungno sinman thairia current dia किचिचा वातै नबर फाइमा बाइसे कारेन्ट गरै कारेन्ट जे जागा फाइ दङ आ जागाबो किचिचा वातै नबर फाइमा बाइसे कारेन्ट गरै इंगि थाङो गांकाय जों बरं न को पार्टी हनिने लगरि दङने जिनि दाम लाबा जों कुनु नांलिया पार्टी साथे नांलिया जों ताबो चिनि थानसा सिमसे नांगौ जों थानसाखौ दंना नांगौ जों लरियाव दंना नांगौ चिनि बरर थंजाक सुकाबले थंजाक सुकाते बसक थंजाक सिना बाहेदा
logiridi norok bubagra no bubagra chini bagi klai tongo thiasak jora logiri thangnai chung je hamjangnai rok je sajangnai rok ang hai borok ang hai sia borok ang hai buka borok norok ani kongno sajak hangke o ye sikongsani dam tongo please norok bodrna pro norokni bukhano wansugui norokni mutaino norokni je surimani mutaino khulumani no norok bisat khaine khulumuine norok o ye sikongsano asukisine o ye sikongsan dam tong honi wansugui ne norok kisa norok wansugui bai biwui boddi asungno jotono hambai khulumbai kya